No jälle ühed uued asjad on maailmas valmis saanud, mida siis me hakkame kohe proovima, aga meil on härradel on siis need uisud jalas, need on e-uisud ja ei tähenda siin seda korda mitte nagu e-riik on Eestis, et kõik on nagu interneti vaheldusel, vaid tähendab elektrit, elektrilised uisud. Interneti vahelised uisud oleks palju lihtsamad, ma kuidagi oleks aru saada. Aga mis siin keerulist on, kui sa näed, et härrad sõidavad, et mingid probleemi nendele kas seal on kleebitud see sushid sinna külge, et kingad on seal küljes kinni või? No peaaegu. Et tegelikult mõlema jala alla siis käib eraldi seisev uisk, astub peale ja saabki sõita. Aga miks nagu, sul tuleb see nagu nii lihtsalt välja, kui me vaatasime videost Mutika ja Ermaküla kakerasid seal nii peale, et nad ei saanudki sinna peale. Milles see asi siis on? Kuskil pool tundi harjutamist, et tasakaalu hoidmine väga tähtis. Aga pool tundi meil pole ka aega, meil on aega täpselt 4 minutit. Ma arvan, et 4 minutiga õpetame ka teid just sõitmisele. Aga palun, hakkame siis proovima. Marko arvas päeval, et ta teeb vabalt ära, sest ta on rulaga sõitud. Miks sa valetad minu peale? Ei, sa ütlesid, et sinul tuleb kindlasti välja. Toimet ütles minu kohta, kui tahate kuulata rangluude murdumise heli, siis vaadake õhtul saada. Me oleme kukkunud siia ju niisama ka peale, et mis see... Noh, hakka sõitma. Mis sa tõmblevad niimoodi? Nii, et sinna poole, kui sa kallutad, sinna poole sa ka sõidad. Noh, tuleb. Ma tulen ka siia. Mis tõmblevad niimoodi? Ma katsun nagu, aga äkki nagu tooli peal nagu parem. Ma tuleb tagasi. Võib siia panna, jah? Ühe keskel, enam-vähem keskel. Ei, ma ei saa keskele. Opti, pane jälle kõrvale. Ei, ta nagu ise liigub ära. Ja, hoia niimoodi sujuvalt ühe koha peal. Ja nüüd sujuv ja... Läks närviliseks, jah? Noh, väga hästi. Ja nüüd vaikselt hakkad... Oota, hoia mul käest. Tasakaaluga hakkad liikuma. Ära käest mul küll kunagi lahti lase. Kuidas sul läheb? No kui ma mõlemad ninali kukkumise päris huvitav. Olen olemas. Kui ma saan oma elu esimeses pagaadis. Aga kust maa nüüd saab ilma, et ma surnuks hukkuksin sellega? Tõstad ühe jala vaikselt maha ja siis? Teine järgi. Kuule, me saame paaris tantsu teha. No mitte osavad me nüüd ei ole, jah? Mis selle praktiline väärtus nüüd on? On nad siis tõesti mõeldud selleks, et nagu meelt lahutada või on neil nagu päris kisu ka? Noh, nad on rohkem siis tõesti siuksed mugavust on inimestele, et ja liikuda ühest punktist teise. Ma tahaks jalad kokku. Saab lihtsalt kõndida. Katsi niimoodi rahulikult ühe jalaga ühe. Kui kaua see siis nagu reaalselt aega võtab nagu see ära õppimine? Vaata, et algus on päris raske, et see värin on päris... Ma sain jalad kokku, mul on juba hästi. Selle panele. See ei tähenda, et jalad kokku jäävad, eks? Reaalselt võtab see kuskil pool tundi aega, et sa harjud selle kõigega ära. Ja juba saad täitsa ise hakkama. Kui palju siis kukkumise on ette tulnud selle asjaga? Ise olen ainult ühe korra kukkunud. Kuidas see juhtus ja mis situatsioonis? Hakkasin üle ukse piitade minema ja siis koperdasin. Mis siis kõige oht? Miks ta nii närviline? Miks ta nii agressiivne? Kas sulle meeldib? Ei, mul ei ole midagi selle vastu, jah. Aga kus sa sõidaksid sellega? Ma ei oska öelda, siin poole katsun sõita. Aga nagu üldiselt elus, mis hetkel selle... Vaata, kui sujuvalt sa liigud. Ära lölita, ma sõidan praegu selle kordi kraanale otsa. Vaata, keegi ei hoia sul käest kinni. Vaat, seal tuleb see... Siin tuleb see juhe. Ei, no mis siin on? Ma ütlesin, no kus ma sõidaksin, kuhu ma sõidaksin, appi ma üks jalg. Mul lähevad jalad laiali kogu aeg. Ma tulen. Miks sa minu poole kihud? Mul hakkas just hästi välja tulema praegu. Te saate nüüd edasi-tagasi käia? No kaua me käime siin? Tõesti harjub ära, vaata need tasapisi. Kui sa ei tuigerdaks, siis ma sõidaksin nagu vana loom juba. Oota. Jaa. Tõesti. Läheb. Eks ole jah, esimesed minutid on vähe raskemad, aga... Ei ole tõesti väga hull, ei ole. Aga kuidas sa ümber pöörad? Ma ei tea, kallutan kuidagi ühele poole. Ei, mulle tõesti meeldib. Ilgelt mugav on, jah. Aga kus sa läheksid, kui läheksid nii mööda tänavat? See ausalt öeldes, telemaja on ka juba niivõrd suur, eks ju. Aga trepid on siin. Jah, trepid on halvad, aga... Kus sa läheb nüüd? Kuidas selle asjaga on? On see selline, tõesti selline, no kuidas öelda, ühekordne trend ja moeasi, et korra tuleb on huvitav ja siis see visatakse ära või võib sellest nagu reaalselt saada nagu liikumisvahend, et me näeme, et inimesed rullivad... See on ikkagi ohtlik, kui sul tänaval keegi rullib nendega... Kus ohtlik? Kus olema sul ohtlik või? Muidugi oled. Kui ma hüppan sulle tänaval ette, muidugi on ohtlik. Aga mis sul ette hüppad tänaval? Kui ma käin niisama, siis... Sa käid aeglasemalt ja sa ei kukku kõrgematest... On see väga kiire, kui ma praegu sõidan ju? Üsna aeglasena ju. Maksimum on 12 siis, 12 kilomeetrit tunnis. Vaat, sul tuleb täitsa su käed taskus, sul eriti šef on ju. Et kui ninali käid, siis... Et jah, see võib täitsa asendada siis jalakäimist, et ta teeb jalakäimise liik kiiremaks.
aga kas ta kvalifitseerub pigem nagu jalgratturi tõuksi alla või rulluiskude alla või mis ta nagu täna liikluse seisukohalt on? Mis asi see on? Pigem tõukeratas siis vastu. Pigem tuleb sinna kategooriasse elektritõuks, jah? Ainult 2 jalal? Ainult 2 jalal, et mõlema jalal on siis nii-öelda eraldi tõuks. Noh, sa saad pidama ka, ei, ma pidama saan, ma tahaks kiire moo sisse võtta. Ja ma arvasin, et sellega on raskem ära õppida sõitu, aga tõepoolest. 4 minutiga tuleb välja küll. Tuleb välja küll, jah. 4:14 oli meil aega ja nagu te näete, selle aega on võimalik see ära õppida. Aitäh igatahes tulemast. Selline uudne asi, muide Eestis polegi seda enne kuskil demonstreeritud, nii et esimest korda te siin nägite. Sellega saab mängida palli. Kui siis tänava peal tulevikus kõik nendega liiklevad, siis teate, mis kus te esimest korda nägite. Aga me vaatame, mis Aktuaalsel kaameral täna rääkida on.